العزيز العليم كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين ثم قال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhirah, yang artinya bermula dunia itu adalah tempat berladang akhirat. Dunia itu adalah pumaannya akhirat. Yakni dunia itu tempat menghasilkan akan bekal di dalam akhirat, karena dunia itu tempat perniagaan akhirat. Jadi Rasulullah itu mengumpamakan dunia ini nang kaya pumaan. Jadi mun kita hendak memanen banyak, maka mesti harus banyak bisi pumaan. Bertanam di dunia kebaikan, maka kena di akhirat kita memetik hasilnya. Bertanam di dunia kejahatan, di akhirat pun akan memetik hasilnya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa inya berbuat kebaikan walaupun sebiji sawi, walaupun halusnya nang kaya sebiji pasir, maka kena inya akan melihat kebaikan itu di akhirat. Nah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nah, barang siapa inya memperbuat kejahatan walaupun kejahatan itu kadada nilainya, walaupun kejahatannya itu potongannya remeh, walaupun kejahatannya itu sebesar pasir saja, maka inya pun akan melihat balasan ketika di akhirat. Nah, itulah dunia. Nah, jadi kita hendak bertanam rumputkah, benihkah di dunia ini. Nah, jadi kembali kepada diri kita. Semakin banyak inya berbuat baik, banyak nang dipanen. Di akhirat kena memanen. Cuma sebanyak-banyak orang nang bertanam, ada masanya rusak. Ada nang pumaannya itu dimakan belalang benihnya. Ada habis dimakan pipit. Nah, pipitnya beribu. Bertanam seburungan. Habis saya. Ada beulat. Orang bertanam buah-buahan. Nah, nang kayak itu juga ketika kita beramal beribadah, amal ibadah pun ada hamanya, ada nang merusak. Apa nang merusak? Ada kalanya beribadah banyak, sekalinya dibumbui dengan riya. Nah, entah lihat orang dibumbui dengan ta'ajub, hendak dibangga-banggakan orang, beribadah banyak amal ibadahnya, tetapi sekalinya disusupi oleh hubbud dunia. Amalnya amal akhirat, tapi di hatinya hubbud dunia. Ada nang inya beramal amal ibadah, sekalinya dibumbui oleh hubbul jah. Nah, ada beberapa yang mengajar memang murni hatinya hendak melajari orang. Ada juga yang hendak mengajar karena inya hendak dimuliakan orang. Nah, itu hubbul jah. Cinta pangkat, cinta kemegahan. Gila pangkat bahasanya. Nah, itu hama nang menyebabkan pumaan kita di dunia kena di akhirat pas dipetik ada hasilnya. Nah, mudah-mudahan tanaman kita bagus berataan. Nah, ini Pang nang dikaji bab hubbud dunia, hubbul jah, hubbul mal sampai babnya. Kaina di belakang pulang bab sombong, mungkin amal ibadah banyak sekalinya ada sombongnya. Iblis itu tak keluar dari surga karena sombong, karena di hatinya tuh berucap aku lebih baik dari inya. Itu aja sebetulnya. Pengabdiannya dua Tuhan yang berapa ratus ribu tahun tuh kada ada nilainya. Mon bertanam tanaman banyak, sekalinya habis banjir. Bah banjir kuningan benih. Nah, kada kulihan sekalinya. Nah, jadi kita belajar menjagai amal akhirat. Nah, bukan sekadar beramal aja. Dan belajar membaiki hati, belajar membaiki diri. Kita nih mun garing
abut bu obat tadi nagaring abut bu obat tikas bekantut gin ngalih datang ke rumah sakit dokter ulun bekantut ngalih bilanya behera enggak belah dua tahi. Kenapa ulun nih jadi berbagai macam tabib sudah didatangkan. Ujar nang saikong ikam diparbuat orang beri banyak ada mau ampeh. Ujar nang saikong ikam ini tak anu ampun orang dari banyak kada ampih juga sampai 50 nang menambahi kada mau ampih sakalnya kampung parut kehibakan banyak datang ke dokter mana sini jisin betungging bah betungging sakalinya bulu purit sakalinya tak ikat tertawa aja. Maksudnya dari cerita tadi kita nih mun sakit zahir abut berobat tapi hati kita nih garing hati kita nih mati kenapa kada abut seharusnya abut hendak menghidupi abut kenapa aku nih kulir beribadah abut hati itu orang kulir beribadah tuh ciri garing nang apa nang garing hatinya garing mudahan jangan mati. Nah itu lagi dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ad-dunya khilwatun khudrah manik tasaba minha ma lam min hillihi wa akhrajahu fi haqqihi asabahu Allahu wa awradahu jannatah wa manik tasaba minha ma lam min ghairihi hillihi wa anfaqahu fi ghairi haqqihi adkhalahu Allahu darul hawan. Yang artinya bermula dunia itu manis lagi hijau. Barang siapa mengeluarkan daripadanya akan harta daripada yang halalnya dan mengeluarkan akan dia di dalam yang sebenar-benarnya niscaya diberi Allah Ta'ala akan pahala. Nah itu yang dimaksud inya bertanam banihnya kada rusak. Nah jadi mun banih itu dirusak atau banih itu terlalu hendak dikoyo akan banyak menyemprot matian banih itu iya akhirnya rusak pahala. Nah jakah bahasa tuh kayak itu mun sebenar-benarnya ingin mengeluarkan hartanya kada dibubuhi di dalam hatinya rasa ta'ajub rasa misalnya panyugihnya rasa paamal paibadahnya maka Allah Ta'ala akan memberikan pahala dan memasukkan akan dia ke dalam surga. Dan barang siapa mengasihi atau mengeluarkan daripada hartanya yang tiada halalnya beramal juga nih tapi rusak dan dibelanjakannya di dalam yang tiada dengan sebenarnya sudah hartanya haram ditukarakan kada-kada. Nah niscaya memasukkan oleh Allah Ta'ala akan dia ke dalam negeri yang hina yaitu neraka jahanam. Kita ini tahunya neraka itu jahanam itu panas padahal neraka itu ada yang dingin. Jadi di akhirat itu diadakan Tuhan neraka nang panasnya luar biasa ada nang dinginnya luar biasa. Jadi tak siksa orang di situ ada yang di neraka nang panas ujar orang nang di neraka nang panas wahai Tuhan ulun kepanasan ulun hendak nang dingin dipindah Tuhan ke neraka yang dingin. Bah itu kedinginan pulang di situ wahai Tuhan ulun kedinginan pindahkan ulun dipindah pulang ke neraka yang panas. Nah jadi kedua-duanya tuh siksa. Allah tampakkan di dunia bilanya halusnya jadi kawan mancis tak bilanya ganal kebakaran. Nah itulah gambaran neraka kayak itu juga dingin bilanya dingin nyaman guring nyanyak nah, bilanya guring bejingkaran kada kawai juga guring nang ada kembung bekantut ngalih. Nah itu Bang kecuali tahan kulit nang kayak kulit babi. Nah artinya hubud dunia itu merusak amal akhirat. Mun kita bisi tanaman di dunia hubud dunia itulah nang mau olah tanaman kita tuh bahama. Hubud dunia itulah ulatnya, hubud dunia itulah hamanya. Nah
Nah, jadi di antara hukuman yang Allah Ta'ala beri sagan orang yang hubud dunia, pertama Tuhan hilangkan lezat munajat. Orang nang hubud dunia itu terlalu cinta dua dunia itu akhirnya Tuhan hilangkan lezat ibadah. Beribadah koler untuk bang beribadah, sehingga inya mencari di dunia ini seberataan hal-hal nang kada pasti, ditinggalkannya hal nang pasti. Apa nang pasti? Kematian tuh pasti. Sugih atau miskin tuh kada pasti lagi. Jadi menwahi ini misalnya miskin jangan sakit hati, karena belum pasti lagi miskin selawasa kalau sampai mati. Kan? Ras jelek. Berjodoh atau kada untuk saat ini jangan risau. Itu kada pasti lagi. Kalau pengen di akhirat ada jodohnya. Nah, ada nang pasti kematian. Nah, kematian itu pasti. Nah, nang kedua, hukuman nang Tuhan beri sagan orang nang hubud dunia, terlalu cinta dua dunia itu, Tuhan hilangkan rasa cukup, rasa qanaah di dalam hatinya, sehingga inya merasakan kada pernah puas di dalam hidup. Jadi hendak misalnya lubang emas satu tercapai hendak pulang sebuting. Bah tercapai sebuting hendak pulang sebuting. Apabila ampihnya sampai muntungnya itu hibak dua tanah hanya ampih. Artinya mati tak? Nah, itulah hukuman sagan orang nang hubud dunia kada nyaman. Dan jadi orang sugih itu orang nang qanaah, asal cukup aja, biar banyak asal cukup. Nah, itu kan. Ini jadi doa tuh. Asal cukup aja. Ada juga orang tuh banyak kada cukup. Hingga kada cukup. Hingga mangguru nom. Nah, ada aja. Ya nanjar orang tak. Ulun ni jamun kada begawi jar. Hordi montongi bini tarus. Tapi jatulak begawi bulik pulang ke rumah jar. Ada aja pulang montong bini jar. Mudahan berasi hati kita berataan. Nah, Allah jagai amal ibadah kita berataan. Jadi guru tuh nang kayak dokter, guru tuh kayak tukang bengkel. Tukang bengkel tuh membaiki motor, tukang listrik membaiki listrik, guru membaiki hati orang. Nah, bengkel akhirat atau PNS, pegawai Nabi SAW. Nah, jangan mau empati yang di itulah nang viral di YouTube tuh pohon SAG itu sarjana alam gaib tuh. Nah, sehingga orang nang merasa tulah hidupnya kada cukup, kada qanaah, ngali anak bersyukur. Walaupun di mukanya ini sudah sugih kayak apa aja, walaupun di mukanya ini mobil berjejer, nangaran hati rasa kada kepuasan, kada kawa bersyukur dua Tuhan. Nah, jadi mon hati kita ini sudah kita mahiri diminumi dua hubud dunia. Nah, itu pertama nang tekena dua kita itu adalah sibuk hati memikirkan gawian, nang gawian itu kada ada kesudahan. Kada ada kesudahannya. Mon gawian tuh gawian awak aja, jangan masuk ke hati. Nang di hati itu rahat begawi, nang dijadikan ibadah, nang diniatkan ibadah. Orang nang setiap apapun diniatinya untuk ibadah, ujar Nabi Isa alaihi salam di dalam kitab Tambihul Ghafilin, maka Allah Ta'ala akan baguskan dunianya. Yang pertama, nang kedua dunia akan tunduk menyerah di hadapannya. Arti tunduk menyerah itu bukan yang dunia yang besugihan itu ada, artinya kita ini cukup, rasa cukup. Mun orang salah paham di situ, nah akhirnya tak belampah behimat kada jua sugih jar. Nah, ada kegilaan. Nah, cukup artinya rasa cukup. Dunia itu rasa halus. Mun bagi orang nang kada bisi sifat qanaah, dunia ini rasa kenal, sehingga berlombanya. Bilanya ini hendak sugih harus lebih sugih lagi. Bila ini bisi misalnya kendaraan harap, aku harus bisi mobil aja. Nah, itu orang nang kada ada kasudahan. Nah, yang kedua, orang nang
hatinya mahir diminumi dua hubud dunia itu, akhirnya sepanjang hidupnya kada pernah ada kepuasan. Panjang cita-cita, panjang tuh bang cita-cita. Umpama hubbul jahajatah, asalnya Hansip hendak jadi RT, bah jadi RT naik pulang sedikit jadi apa, jadi sapam, bah jadi sapam naik pulang sedikit jadi pembakal, pembakal naik pulang sedikit jadi DPR, bah DPR naik lagi sedikit jadi bupati, naik pulang sedikit jadi gubernur, naik pulang sedikit wali kota, naik pulang sedikit jadi presiden. Mun angan-angannya nih panjang tercapai gan tengah aja, pendidikannya kada sampai, kegilaan. Nah itulah hubud dunia. Nah, jadi yang sebenarnya orang nang ngejar jabatan, orang nang ngejar gawian terus kada salah kada. Tapi diniatilah untuk akhirat. Mun bisi jabatan, gunakan jabatan itu untuk menolong agama Tuhan. Kada sagam lebih diri ada. Nah, mudahan di sini nah, buhannya nih kena ada yang jadi pembakal. Mun jadi pembakal tuh ada kan pengajian di kampung. Makmurahkan kampung. Nah, jangan memakmurahkan rumah seorang, parut seorang dimakmurahkan. Nah, sehingga kena di akhirat nang inya tanam itu kena inya patik kena di akhirat. Jadi mun hendak tenang, kita ini mencari ketenangan, cukuplah Allah itu sebab dari ketenangan. Jadi mun hendak tenang tuh hidup ingat Tuhan aja. Kita ini mun hendak bisi kawan, cukup Quran itu sebagai kawan. Mun anom banyak masih kawan, mun sudah tuha bekawan kada kawa, berarti sudah lama. Bapander pun kawan kada ngerti, gigi habis. Ada kau maham orang. Nah, mata kaur. Jadi kenapa aja hikmah orang tua tuh dikaurkan mata supaya jangan tapi banyak gaduhi dunia, akhirat juga. Cukup Quran tuh sebagai kawan, sudah di rumah oh Quran aja. Mun mahandaki nasihat, kada-kada orang nang kau menasehati kita, cukup kematian nasihat yang paling bagus. Rancak-rancak milang orang mati. Itu nasihat yang paling bagus sudah. Tanpa dinasehati pun hatinya sudah nah halus sudah. Ibu menangis saja merasa 30 tahun kada sembahyang. Kayak apa aja aku nih aja masuk kubur ke ini aja. Nah, jadi kematian itu nasihat yang paling bagus. Jadi orang udah sombong lah, rancak datangi orang bermati-matian tuh ampih sombong, bahalus hati. Orang tuh hubur dunia kajar sana kajar mitih, orang mati. Rancak nama itih. Sehari nama mati beliman, naujubillah. Jebon pengajian alhamdulillah aja. Ampihnya. Nah, jadi kematian itu luar biasa. Zikrul maut itu maulah kita dekat dengan Tuhan. Nah, di antaranya dahulu ada guru-guru namanya Mbak mun hendak hidup tuh banyak bersyukur, rancak-rancak beelang ke rumah sakit. Jadi nang diitih itu nang kepalanya terpelengkor, nang tangannya tengkong, nang batisnya patah, nah, belakangnya berjahit, paru tembus. Bah kayak pajar guring, kada kawai dipikirkan. Berupa jam guring namanya. Ah, bagus benar. Abdus syukur, bagus, hamba yang rancak bersyukur, mudahannya ganal bersyukur. Ini ada juga orang ngaran Siti Sabariyah sehari bilang harba mamai aja. Ya tuh. Dah terus. Al-Faslus Samin fil Kibri, bermula pasal yang ke-8 pada menyatakan kibir ataupun sombong. Wallahu a'lam bissawab. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridho dunia wal akhirat. Nah, jadi diumumkan ini Guru Ahmad Maulana mulai hari Sabtu kita tulak safari dakwah ke Tembilahan Riau. Apa? Tembilahan Riau apa lagi sebutannya? Sumatera. Nah, ke Sumatera setengah bulan. Jadi mudah-mudahan
Sidin diselamatkan di dalam perjalanan, disehatkan badan, selalu di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan dimudahkan segala urusan-urusannya, dan bulik dalam keadaan selamat juga. Dan juga mudah-mudahan kita seberatan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah, dibersihkan hati kita daripada segala penyakit-penyakit batin, sehingga kita beramal dunia memetik di akhirat dengan sebersih-bersih amal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita ketika mati nanti dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.